Тӧдмаланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со медшӧрыс. Ас йӧз вӧсна тӧждысьӧмӧн. Валенки — это самая прекрасная вещь. Выльгортын гын сапӧг вӧчан фабрика заводитіс дасьтыны берцыяс. Семьяын шойччӧм. Кто-то читает, допустим, здесь, там им тихо. Где-то в другом месте уже играют. Республикалы воас сьӧм куим модельнӧй библиотека восьтӧм вылӧ. Медаль вӧсна. Будем бороться до конца, каждую минуту. Регионса ФСБ-лӧн команда вермис баскетбол кузя турнирын. Украинаын пӧгибнитісны миян нӧшта кык земляк. Луздор районса Леткаысь сержант Никита Егорович Вавилин да Сыктывкарысь ефрейтор Александр Сергеевич Коковкин. Кыкнанныс служитісны контракт серти Мурманск областьса Печенга карын. Кыдзи пасйис регионса веськӧдлысь Владимир Уйба, Комиысь йӧз бӧръя вир войтӧдз дорйисны чужан му да Донбасса олысьясӧс неонацизмысь. Юралысь юкӧ шог салдатъяслӧн рӧдвуж да матыссаяскӧд. Луганскӧй Народнӧй Республикалӧн Ровеньки карӧ Комиысь бара на муніс гуманитарнӧй отсӧг. Фура воис шӧр изэрдӧ, тшӧтш сэні ректісны кыптаслысь юкӧн. Ставнас воис 155 тонна колана эмбур. Стрӧитчӧм дзоньтасьӧм вылӧ ва да химия. Здесь, в этом же гуманитарном конвое у нас. Тані кыптасас медицина препаратъяс. Нӧшта йӧз чукӧртісны шоныд кӧлуй, тшӧтш и фронтлы. Ставсӧ сетасны колана инъясӧ, разӧдасны. Водзӧ машина ректісны Горького нима культура дворец дорын. «Донбасслы небӧгъяс» акция подулын Комиын олысьяс чукӧртісны Ровенькилы 3000 книга. Тадзи выльмасны сэтчӧс небӧг видзанінъяс. Нӧшта карӧ воисны учебник да велӧдан пособиеяс. Такой литературы у нас в достаточном количестве не было. Татшӧм литература миян колана мында эз вӧв, и ставыс тайӧ кокньӧдас удж велӧдысьлы. И школаяс озырмасны. Став учитель нимсянь кӧсъя аттьӧавны Коми Республика, сійӧс петкӧдлысьясӧс. Миян костын бур сёрнитчӧм, и тайӧ бур вӧчӧм. Тайӧ Комиысь абу бӧръя отсӧг. Октябрын мунас медицина инъясӧ. Тайӧ крӧвать, матрас да мукӧд эмбур. Ровенькиса администрацияын пасйисны, мый Комилӧн бур вӧчӧм ёна колӧ карса олысьяслы. Это имеет особое. Тайӧ ставыс ёна колӧ миянлы, миян карлы, миян олысьяслы. Лоис тӧдса Комиын юкӧна мобилизация нуӧдан ног. Лыдпасъяс йылысь висьталіс Юралысьлӧн общественнӧй приёмнӧйын республикаса военнӧй комиссар. Мӧвпалӧны босьтны матӧ 1000 мортӧс. Мобилизация улӧ веськалӧны запасысь военнослужащӧйяс, кодъяслӧн эм учётнӧй специальность. Некымын лунӧн доброволечьясӧн воисны 100 морт. Кутшӧм нӧшта юалӧмъяс кыптӧны йӧзлӧн, висьталас Наталья Муравьёва. Вот вопрос такой. У меня в военном билете стоит категория В, ограниченный огонь. Возможно ли мне пойти добровольцем? Звӧнитчысь морт дась мунны доброволечӧн Донбассӧ, но сійӧ висьӧ астмаӧн. Татшӧм нёрпалӧмӧн оланпас серти оз босьтны. Век жӧ Комиын уна доброволечыс, пасйис регионса военнӧй комиссар. Мобилизациялӧн куим лунӧн чукӧрмис 100-ысь унджык морт, а военнӧй операция пансьӧмсянь 10 пӧв унджык. Контракт серти мунны окотитысьыс эм жӧ. Ставнас Комиысь босьтасны 1000 мужичӧйӧс. В указе президента Российской Федерации. Военнӧй операция вылӧ вермасны босьтны, шуам, запасын младшӧй сержантӧс 50 арлыдӧдз. Удждоныс контрактникъяслӧн 192 сюрс. Дерт, лоасны нӧшта кутшӧмкӧ содтӧдъяс. Мобилизация серти босьтӧм морт военнослужащӧй моз некутшӧм сёрнитчӧм оз кырымав. Воинскӧй служба помасьӧ сэки жӧ, кор помасьӧ странаын мобилизация. Дерт, призыв дырйи торксьӧмыс овлӧ жӧ, но быд нелючки видлалӧны торйӧн. Комиысь ӧти мортӧс гортас бергӧдӧмаӧсь нин. Та кындзи уна юалӧм чужӧ дзоньвидзалун кузя. Нёрпалӧм йылысь быть колӧ висьтавны комиссиялы, сійӧ мӧдӧдас медикъяс дорӧ. Молодые люди просто не прибывают в военкомат. Том йӧз военкоматӧ оз юӧртны, мый налӧн вежсьӧма пропискаыс да уджаланін. А сідзжӧ лёкмӧма дзоньвидзалуныс. 10–15 воӧн унатор удитӧ вежсьыны, та вӧсна уна юалӧм чужӧ. Дмитрий Федин нӧшта казьтыштіс, мый овмӧсъясӧн веськӧдлысьяслы быть колӧ индыны уджалысьясӧс, кодлы колӧ бронь. Мыйлакӧ унаӧн сӧмын ӧні садьмисны. При объявлении мобилизации бронирование приостанавливается. Оланпас серти мобилизация дырйи бронируйтӧм сувтӧдӧны, но миян ӧні ичӧт мобилизация, та вӧсна бронируйтӧм водзӧ лоӧ. Республикаса юралысь кындзи призывнӧй комиссияӧ нӧшта пырасны прокуратура да ёрдса приставъяс. Нӧшта локальнӧй тышъяслӧн ветеранъяс. Найӧ висьталасны, мый колӧ аскӧд босьтны. Вӧлісны и мукӧд юалӧмъяс. Шуам, призывниклы удж вылас рӧсшӧт вӧчӧмаӧсь нин, но нуӧны сійӧс сӧмын мӧд вежоннас. Артмӧ, мый прӧст лунъясӧдз уджӧн могмӧдысь оз нин вештысь. Талун ичӧт бизнесӧн веськӧдлысьяс оз на гӧгӧрвоны, кыдзи колӧ вӧчны. А что делать с сотрудниками, которые трудоустроены? В Трудовом кодексе нету нормы, которая бы содержала, что он может уволить этих сотрудников. Кто будет платить налоги, исполнять государственные контракты, которые он заключил до мобилизации? Запасын военнообязаннӧй, кодлы 35 арӧсысь абу унджык, оз вермы мунны суйӧр сайӧ. Погранпунктъясын эм торъя списокъяс. Неважӧн ӧтиӧс сувтӧдӧмаӧсь нин, сійӧ вӧлӧмкӧ мӧдӧдчӧма Египетӧ. А со страна пытшкын повестка кӧ эз на сетны, вермӧны ветлӧдлыны быдлаын. Колӧ сӧмын военкоматысь босьтны лэдзӧм йылысь кабала. Военнӧй комиссар пасйис, оз ков вочакывъяс корсьны ӧтуввезйысь. Позьӧ звӧнитны пӧсь линия вылӧ, а сідзжӧ шыӧдчыны общественнӧй котыръясӧ. Сэтчӧ став воӧм юалӧмсӧ дӧзьӧритӧ юралысь. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Ухтаын нуӧдісны военно-полевӧй сборъяс. Налы, коді окотитіс уськӧдны тӧд вылас армияысь кужанлунъяс. Мобильнӧй резерв котыртіс республикаын военно-тактическӧй вынъяс федерация. Тӧдӧмлунъясӧн юксисны эксперт да тышса ветеранъяс. Машина в угол. Там одного достаточно, одного достаточно, одного достаточно. Дальше идём. Ухтаса эновтӧм стрӧйбаын велӧдӧны тышкасьны война вывса кусинмоз. Мӧвпыштӧм легенда серти, тані дзебсясьӧ оружиеа мужичӧй. Этот контролирует. Садится на этот угол, держит тот угол. Оп, контроль. Быстро перебегаешь в эту сторону, держишь там. Контроль. Контроль. Тыш дасьтӧм-нуӧдӧм, оружиеӧн вӧдитчӧм. Тані казьтылӧны ставсӧ, мыйӧ велӧдісны армияын. Сборъяс вылӧ локтісны республика пасьталаысь 18–60 арӧса войтыр. Кодкӧ служитлӧма, а кодкӧ прӧста ветлӧдлӧма коркӧ страйкбол клубӧ. В наше непростое время. Миян кадӧ колӧ кужны дорйыны матыссаясӧс, чужан му. Ӧд ставнысӧ вермасны мӧдӧдны фронт вылӧ. Та вӧсна колӧ лоны дасьӧн. Тані чукӧртӧмаӧсь тӧлка йӧз, кодъяс кужӧны велӧдны. Айму радейтны велӧдан Сыктывкарса шӧринысь уджалысь Ксения Вокуева сӧмын ӧтчыд веськавлӧма татшӧм сборъясӧ. Талун тӧдмаліс уна выльтор. На данный момент не так много специалистов. Талун этша специалист вермӧ велӧдны тыш дасьтӧм-нуӧдӧмӧ. Тайӧ пырджык локальнӧй войнаясын ветеранъяс. Босьтӧм тӧдӧмлунъясӧн, шуам, медицинаысь ми юксям челядькӧд. Тані тшӧтш сетӧны и медицинаысь тӧдӧмлун. Чукӧртысьяс вӧдитчӧны война вывса аптечкаӧн. У нас есть различные жгуты. Эм уна пӧлӧс жгут. Вир сувтӧдӧм могысь вӧдитчӧны гемостатикаӧн. Тайӧ препаратыс сукмӧдӧ вир. Тайӧс позьӧ аддзыны аптечкаысь. Зонъяслы, кодъяс талун мунӧны мобилизация серти, ковмас. Татшӧм сборъяс мунӧны кык лун. Узьӧны палаткаын. Медводдза лунӧ велӧдчӧны тышкасьны стрӧйбаын, а мӧд луннас дорйысьӧны полигон вылын. Сійӧс дасьтісны муниципалитетлӧн грант вылӧ. К масштабному мероприятию готовились год назад. Ми кольӧм восянь нин дасьтысим, медводз гижим грант, сійӧс ошкисны. Шедӧдӧм грант вылӧ ми ньӧбим 40 морт вылӧ палатка. Республикаын татшӧм военнӧй велӧдчӧмсӧ нуӧдӧны квайт во, но Ухтаса чукӧртчӧм артмис медся ыджыдӧн. Мы уже с 16-го года. Ми 16-ӧд восянь нин татшӧм велӧдчӧмсӧ котыртам республикалӧн уна районын. Ӧні мунӧ мобилизация. Та вӧсна быд мортлы колӧ кужны дорйысьны. Котыртысьяс серти, сборӧ пырӧдчысьяс лоасны дасьӧсь военнӧй служба кежлӧ. Татшӧм велӧдчӧмсӧ кутасны нуӧдны тшӧкыдджыка республика пасьтала. Выльгортын гын сапӧг вӧчан фабрика заводитіс дасьтыны гынысь берцыяс. Тайӧ республикаса правительстволӧн тшӧктӧм. Вӧчӧны найӧс юкӧна мобилизация улӧ веськалысьяслы. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти ставсӧ колӧ мӧдӧдны дасьтысьӧм дырйи на. Елена Кононова стӧчджыка. Мы получили заказ от правительства на изготовление, по сути, берцы, это валеные ботинки. Вот я их сейчас одел, это же прекрасно, они мягенькие, тёплые, в них ходить удобно, они чисто по ноге, шнурки затягивают, не спадают. Кок нин лӧсьыд да шоныд. Кокыд оз кынмы и оз пӧсяв. Вурун весиг бурдӧдны вермӧ. Гын кӧмлӧн уна бурторйыс. Дерт, сійӧн позьӧ ветлӧдлыны сӧмын кӧдзыд поводдя дырйи. Мирса мӧд война дырйи фашистъяс эськӧ окотапырысь ветлӧдлісны гын сапӧгӧн тӧвнас. Россияса армиялы 2013-ӧд воӧдз гын кӧм вӧчисны странаса став фабрика. В советское время Министерство обороны. Водзын оборона министерстволы быд во вӧлі вӧчам 300 сюрс гын сапӧг. Военнослужащӧйяс сэки тӧвнас вӧлі ветлӧдлӧны гын кӧмӧн. Но сэсся мыйлакӧ выль форма сетісны дасьтыны Юдашкинлы, и сійӧ гын кӧмсӧ киритіс формасьыс. Ӧні коньӧр салдатъяс кынмӧны тӧвнас. Талун тані вӧчӧны гындӧм берцы. Пыдӧсыс небыд резинаысь. Под воздействием высокой температуры. Ыджыд температура вӧсна артмӧ вулканизация. Резинаыс ляксьӧ гын сапӧг бердӧ. Татшӧм кӧмсӧ позьӧ дыркодь новлыны, весиг васӧд поводдя дырйи. Морӧс дырйи стрӧйбаӧ пыран да он кут вильдавны. Кӧвсӧ зэлӧдӧмысь кӧмыс лӧсьыда пуксьӧ кок серти. Фабрика талун вӧчӧ кӧмлысь нёль сикас. Берцы — тайӧ бӧръя выльтор. Талун кутасны вӧчны ыджыд заказ. Люди с удовольствием работают. Йӧзыс окотапырысь вӧчӧны, гӧгӧрвоӧны, мый зэв коланатор. Тайӧ миянлы ыджыд заказ. Та мындасӧ ми во быдӧн вӧчлам. Дасьӧсь нӧшта на содтыны. Донбассын тылыс тшӧтш овлӧ кӧдзыдӧн. Комиысь боечьясӧс кӧсйӧны кӧмӧдны передӧвӧйӧ нутӧдз. Елена Кононова, Ольга Коняева, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. А Луздор районын та кадӧ чукӧртісны нин военнослужащӧйяслы вурун носкияс. Бурсяна акциясӧ шуисны «Юксям шоныдӧн». Некымын вежонӧн киподтуя аньяслӧн чукӧрмис шоныд кӧлуй тыра некымын мешӧк. Всего было собрано 95 пар носков. Ставнас 95 гоз чукӧртӧм. Ставсӧ ыстам служитысьяслы. Акцияӧ пырӧдчисны мастер йӧз, муниципалитетса котыр петкӧдлысьяс, общественникъяс, ставныс, коді окотитӧ отсавны. Абъячойын 600 места вылӧ школа мӧвпалӧны эштӧдны декабрь шӧрӧдз. Ӧні сійӧ дась 60 прӧчент вылӧ. Та йылысь луис тӧдса регионса веськӧдлысьлӧн Луздор районӧ ветлігӧн. Ӧні сэні уджалӧны 104 морт, кӧкъямыс техника. Заводитісны нин пелькӧдны йӧр. Нӧшта Луздорын Владимир Уйба пырӧдчис «Видзам вӧр» ставроссияса акцияӧ. Вӧр-ва министерство, лесничество, вӧр кусӧдан шӧрин, водзмӧстчысь волонтёръяс Занульӧса вӧр овмӧсын пуктісны матӧ 5000 пожӧм. Самое важное для нас, конечно, то, что здесь сегодня наши детишки из школьных лесничеств, потому что понятно, что лес, который мы сегодня посадим с вами, будет жить и расти 100 лет. И поэтому пять поколений, как минимум, да, то есть пока этот лес снова не станет производственным материалом, пять поколений будет радоваться лесу, будет в этот лес приходить, будут собирать грибы, ягоды, охотники охотиться, ну и просто наслаждаться красотой леса. «Видзам вӧр» акцияыс Комиын мунӧ 2019-ӧд восянь. Медшӧр могыс — странаын пуктыны матӧ 70 миллион пу. Мед оз ырмыс парма. Тӧдса нин, ӧні пуктӧма 30 миллион саженеч. Республикалы воас сьӧм куим мобильнӧй библиотека восьтӧм вылӧ. Ставнас Комиын татшӧмыс 39 нин. Бӧръяяссӧ восьтісны Гӧрд Затон да Ыджыдвидзын. Талун тайӧ абу сӧмын выль стрӧйба да небӧгъяс, но и семьяӧн шойччанін. Елена Хозяиновалы кыв. Яр-югыд рӧмъяс быттьӧ кольӧм гожӧмлы войвыв чолӧм. Небӧгаин петкӧдчӧ выль ног. Талун тані быдса куим уджалан жыр, а нӧшта верстьӧяслы да челядьлы лыддьысян залъяс. Нам очень удобно то, что сейчас это всё мобильно. Бур, мый ставыс выль ног, стеллажъяс позьӧ торйӧдны и пуксьыны. Эмӧсь и неыджыд жыръяс, мед лыддьысьысьяслы вӧлі лӧнь и ворсысьяслы бур. Гӧрд Затон посёлокса небӧгаин дзоньталісны вит тӧлысь чӧж. Талун тані позьӧ тӧдмавны выль литература и нӧшта коллявны прӧст кад семьякӧд. Пызанвывса ворсанторъяс, ворсан лыа да виртуальнӧй ӧчкиӧн путешествуйтӧм. Когда мы изменяем пространство. Кор ми вежам гӧгӧр, вежсьӧ и небӧгаин уджалысьяслӧн вежӧр. Библиотекарь талун абу сӧмын небӧг сеталысь да тэчысь морт. Медводз сійӧ дасьтӧ йӧзлы бур кад коллялӧм. Медшӧрыс — аслыспӧлӧс стиль. Татшӧмыс некӧн сэсся оз паныдасьлы. «Культура» нацпроект подулын федеральнӧй шӧрин юкис Гӧрд Затонса небӧгаин лӧсьӧдӧм вылӧ 5 миллион шайт. Татчӧс бюджет содтіс нӧшта 1 миллион небӧгъяс ньӧбӧм вылӧ. Все библиотеки, во-первых, у нас не похожи друг на друга. Быд небӧгаинлӧн эм аслыспӧлӧслун. Ыджыдвидзын, кӧні чужис Лямпиада, ставсӧ сиисны тайӧ спортлы. Найӧ весиг кӧлуй ӧшлан вӧчӧмаӧсь лямпа кодьӧс. Гӧрд Затонса небӧгаин саридз стильын. Быдӧн вӧчӧ ас ног. Юркарын выльмӧдісны вит небӧгаин. Та вӧсна и лыддьысьысьяслӧн лыдыс бура содіс. Гӧрд Затонын, шуам, тайӧ 3000 олысь. Медъёна лыддьысьӧны, дерт, челядь. Елена Хозяинова, Ксения Мишарина, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Печораын асфальтируйтӧмаӧсь Островский улич вывса 49-ӧд керка дорӧ пыранін. Койгортын дзоньталӧмаӧсь юкмӧс. Усинскын Ленин улич вывса 19-ӧд керка дорӧ сувтӧдӧмаӧсь би сюръяяс. Юркарын Карьернӧй улич тшӧтш югзьӧдӧмаӧсь. Сыктывкарын нӧшта бурмӧдӧмаӧсь Южнӧй да Колхознӧй туйвеж дорӧ матыстчан туй. Водзмӧстчысь войтыр юӧртӧмаӧсь мытшӧдъяс йылысь ӧтуввезйӧ. А инцидент-менеджмент система йӧзлысь норасьӧмъяс казялӧма да пасйӧма. Ассьыныд тӧжд майшасьӧм верманныд юӧртны властьлӧн сайтъясӧ да «Госуслуги. Решаем вместе» платформаӧ. Регионӧн веськӧдлан шӧрин отсалас разьны став мытшӧд. Республикаса медбур велӧдысьясӧс чолӧмалісны Учитель лун водзын. Концерт муніс Юралысь бердын искусствояс гимназияын. Наградаяс сетісны эз сӧмын велӧдысь да школаясӧн веськӧдлысьяслы, но и шӧр да вылыс тшупӧда велӧдчанінъясын зільысьяслы, велӧдан управление да министерствоын уджалысьяслы. Всё меняется. Появляются новые технологии, инновации, вызовы. Ставыс вежсьӧ, лоӧны выль технологияяс, выль корӧмъяс. Сӧмын ми зілям, мыйла челядьлӧн радлун да синва пыр вӧліны. Налӧн вермӧмъяс да кор мыйкӧ оз артмы, найӧ воӧны миян дорӧ юксьыны шудӧн да неминучаӧн. И тайӧс нинӧм вылӧ он веж, и тайӧ миян уджын медшӧрыс. Концерт дырйи висьталісны классӧн медбур веськӧдлысьлысь ним. Вермис Чилимдінысь английскӧй кыв велӧдысь Анастасия Пичугова. Сеталісны и уджысь премияяс. Федеральнӧй тшупӧдын вермисны квайтӧн, налы вичмис 200 сюрс шайтӧн, республикаса тшупӧдын вит вермысь. Найӧс ошкисны 100 сюрс шайтӧн. Сыктывкарын коймӧд номера челядь керкаын быдмысьяс дасьтісны Комиын Россияса медводдза герой Александр Иванович Алексеев йылысь уджтас. 1996-ӧд воын ФСБ-лӧн подполковник погибнитіс Грознӧйын. Ныв-зон чукӧртісны материал, ветлісны ФСБ-лӧн регионса музейӧ, сёрнитісны ёртъясыскӧд. Мы с ребятами готовили много проектов, 17 проектов подготовили о героях Великой Отечественной войны. Ми ныв-зонкӧд дасьтім Айму вӧсна Ыджыд тышса геройяс йылысь 17 уджтас. Найӧ миян землякъяс. И сувтіс юалӧм, коді эськӧ Комиын медводдза Россияса герой. Тайӧ Алексеев. И сылӧн гӧгрӧс пас 70 арӧс кежлӧ вӧчим проект, унджыксӧ челядь дасьтісны. Асланыс уджтасӧн ныв-зон ветласны юркарса некымын школаӧ, нуӧдасны мужество урокъяс. А коймӧд номера челядь керкаысь 10 быдмысь нин велӧдчӧны Россияса вылыс тшупӧда военнӧй училищеясын. Регионса ФСБ-лӧн команда вермис Россияса герой Александр Алексеевлӧн паметьлы сиӧм баскетбол кузя турнирын. Ордйысисны ведомстволӧн базаын. Медаль вӧсна тышкасисны квайт котыр. Паськыдджыка Павел Королёв. Торъялан морт туй, енбиа котыртысь, веськыд ёрт. Татшӧмӧн вӧліс Александр Алексеев. Казьтылӧны уджъёртъяс. Ичӧтсяньыс ёртасис спорткӧд. Унаӧн зілисны лоны сы кодьӧн жӧ. Он очень спортивный человек был. Зэв бура ворсіс волейболысь, футболысь, боевӧй подготовкаын медбурӧн вӧліс. Мӧдӧд во нин баскетболысь турнир сиӧны Александр Алексеев, Россияса геройлӧн паметьлы. Тані ворсӧны ФСБ, Росгвардия, мездысьяс, ёртса приставъяс да войсковӧй частьысь командаяс. Сплочённость единой целью, она очень важна. Она очень важна при выполнении наших задач. Кор доръян страна да республикалысь лӧнь олӧм, медшӧрыс — кутны топыд йитӧд уджъёртъясыдкӧд. Дерт, тайӧ жӧ колӧ и спортын, торъя нин баскетболын. Котыръяс юкӧма кык пельӧ. Медбуръяс петасны финалӧ, кӧні лоас медальяс вӧсна медшӧр тыш. Водзмӧстчысьяс лыдын республикаса УФСБ-лӧн команда. Кольӧм во найӧс некод эз вермы ордйыны, но и мукӧд командаяс прӧста сідз оз кӧсйыны сетчыны. Настраиваемся на хорошую игру, естественно, на победу. Дерт, ми локтім татчӧ сӧмын вермӧмла, кутам венласьны бӧръя минутӧдз, кута лача, ставыс артмас. Финалын паныдасисны республикаса МВД да ФСБ-лӧн котыръяс. Ичӧтик тшӧтӧн вермӧмсӧ шедӧдісны паркетлӧн кӧзяинъяс. Коймӧдӧн лоисны росгвардеечьяс. Мукӧд командаяс кӧсйысисны бурджыка тренируйтчыны да петкӧдлыны асьнысӧ локтан воын. Павел Королёв, Алексей Корчма, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын лоас ӧткодя 6 градус шоныд, быдлаын зэрыштас. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лоас ӧткодя 6 градус шоныд, зэрышталас. Ухтаын термометръяс вылын 7 градус нольысь вылынджык, зэрас. Косланын лоас 11 градус шоныд. Мылдінын термометръяс вылын 9 градус шоныд, неуна зэрыштас. Абъячойын сынӧдыс шонавлас 13 градусӧдз. Кулӧмдінын да Сыктывкарын дзик ӧткодя 12 градус шоныд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.